Ar noson fel heno yng ngwlad Jwdea gynt, a'r ser yn llond yr awyr a'r gaeaf yn y gwynt, fe aned yno i'r forwyn faer, ei baban bach ar wely gwair. Ar noson fel heno, a'r dref yn cysgu'n drwm, fe ddaeth bugeiliaid ofnus at ddor y llety llwm, ac oddi yno syllun dair ar wyneb anwyl baban Mair. Ar noson fel heno, dros erwair tywod poeth, o'r dwyrain pell i Fethlem, fe ddaeth tri brenin doeth, i blygu'n wylaidd yn y gwair, a rhoddi mawl i faban Mair. Ar noson fel heno, cawn ninnau gofio ynghyd am eni yn Jwdea, waredwr mwyn y byd. A chanwn gan i faban Mair, a anwyd gynt ar wely gwair.